Azul fell-ak a Ccix Muḥend. Azul. Ass-agi, tebɣiḍ, cukkeɣ tebɣiḍ ad s-d-tiniḍ i Ferḥat yiwen wawal neɣ sin. I Mass aselway Ferḥat n At Sɛid, atan wawal ar ɣur-k a Ccix Muḥend, ini-d ayen i tebɣiḍ yerna ad taweḍ s afus-is. Azul fell-awen akk deg yal tama n ddunit, i rebɛa tɣemmar akken iqqar Lmajid, syagi si Ṣṣeḥruj i tmurt n Leqbayel, seg wedrar n Ǧerǧer ɛlayen, ad nessiweḍ sslam ameqqran i Ferḥat Mhenni, malgré nekk mačči d amunaḍel deg uparti-agi. Walakin ur nḥemmel ara awal ad d-iwten deg-s. Yesɛa awal, ad t-id-yini am netta, am lɛibad. Ma yella win ur neqbil ara, ad iruḥ ad yeqqim yid-s, ad yemsefham yid-s. I acu ara s-tiniḍ? Ddunit akk, amek akken i d-tenniḍ awal-nni i d-tenniḍ akkenni? Nekkni dagi aql-aɣ iɛjeb-aneɣ wayen ixeddem. Lɛamma akk attan yid-s. Yelha wayen ixeddem. Ad t-iɛin Ṛebbi, lumma akk attan yid-s. Lbacer u lḥajar. Akk yid-s a Ferḥat. Tanemmirt, tanemmirt a Ccix Muḥend, tanemmirt. Ula d lḥiwan, ula d lḥiwan atnan yid-s. Tanemmirt-inek, akk tamurt taqbaylit attan yid-s. D akk tamurt imaziɣen. Ah, attan akk yid-s. Si Maṣer alamma d Lkanari. Yid Ferḥat. Akk. Tanemmirt-ik a Ccix Muḥend. Isem-agi-ines déjà d lɛali-t. Ferḥat. Ferḥat. Tanemmirt. D lferḥ. Tanemmirt-ik a Ccix Muḥend. Nekk lferḥ-agi. Tanemmirt-ik a